Good evening. Good evening, sir. From 4 to 5 that class was. Were you present at that time? Hello? From 4 to 5 when I was taking the class at about 4:25 in network failed. From 4 to 4:25 have you attended? Hello? Susmita? ହଁ ସାର୍ ହଁ ସାର୍ ଜଏନ୍ କରିଥିଲେ ବଟ୍ ନେଟୱାର୍କ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥିଲା କିଛି ଶୁଣା ଯାଉନଥିଲା। ନାଇଁ କିଛି ଶୁଣିଛ ନା ନାଇଁ? କିଛି ଶୁଣିଛ ନା ନାଇଁ? ସାର୍ ଆବାଜ ପୁରା କଟି କଟି ଆସୁଥିଲା ଠିକ୍ ସେ କିଛି ଶୁଭୁ ନଥିଲା। ଏବେ? ଏବେ ଠିକ୍ ଅଛି। ଏବେ କ୍ଲିୟର ଅଛି। ଆଚ୍ଛା। we have already discussed about Daniel Defoe in the previous class. Hello. Yes, sir. You please Yes, sir. respond to me. When I'm asking anything, you just say yes or no or any question. If interaction session will be active and live, then everything will be alright. Suppose you are talking with someone, but you are not responding, or the person is not listening to you or looking at you, then interaction will fail. Communication will fail. So we have gone through Jonathan Swift's Gulliver's Travels. Jonathan Swift has satirized every corner of the world because his dream was to establish a new order in the world. He has not left a single stone unturned. So the question, the biographical sketch of Jonathan Swift, a long question. And another question, long question, make the characterization of or characterization in the novel Gulliver's Travels. All of you listen to me. Yes, sir. If you have a piece of paper and a pen or pencil, you please note down. Jonathan Swift, that means the biographical sketch, or you can say the characterization, or another is satirical elements in the novel of Jonathan Swift, right? Are you writing? Yes, sir. Huh. What are you writing? Please tell me. Yes, sir. Huh. Biographical sketch of Jonathan Swift and Swift's novel. sorry, Huh. Swift novel. Huh. Second one, satirical elements in the novel Gulliver's Travels. Write about the objectives of write about the objectives of Jonathan Swift. Hello. Yes, sir. Hmm.
The purpose of this satire, the purpose of this satire is to establish is to establish a new world order, to establish a new world order. Next, it was a psychological battle along with a religious conflict, a psychological battle along with a religious conflict reflected in the novel of Jonathan Swift. ସାର୍ ଆଉ ଥରେ ହଁ ଆଉ ଥରେ କୁହନ୍ତୁ। କୋଉଟା କହିଲୁ? It is a psychological battle along with a Psychological battle along with a religious conflict ଆଜ୍ଞା in the novel of Jonathan Swift. Right? yes sir Write a short note on the neoclassicism. Write a note on the neoclassicism. NEOCLASSICISM. ହେଲା? Yes, sir. NEOCLASSICISM. Write a brief note on theme of the novel. Theme of the novel. Hello. Are you writing? Yes, sir. Write a note on protagonist PROTAGONIST. Protagonist and catastrophe. CATASTROPHE.
Write a note on Lemuel Gulliver, capital Lemuel, capital Lemuel, capital Lemuel Gulliver, capital Gulliver. Write a note on English colonialism in Ireland. Justify that. Hello, Yes, sir. कौन लिखला? Justify the Justify uh, the spirit of Jonathan Swift through the novel Gulliver's Travel. Through the novel Gulliver's Travel. How are, please note down, how are the components of, how are the components of satire proved to be, proved, proved to be a misanthrope, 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 or a philanthrope, philanthropist, or a philanthropist, philanthropist. Philanthropist or a philanthropist. Susmita, Yes, sir. are you writing Yes, sir. misanthrope or a philanthropist? ଦେଖିଲ? Yes. Yes, sir. कौन philanthropist misanthropist? Philanthropist कौन misanthrope कौन? Some people they are against humanity, some people love the humanity. ହେଲା? ଯେ ମଣିଷକୁ ଭଲ ପାଏ, ଯେ ମଣିଷକୁ ଭଲ ନ ପାଏ. ମିସାନ୍ଥ୍ରୋପ, ଫିଲାନ୍ଥ୍ରୋପ. ତାକୁ ଦେଖିବ ଡିକ୍ସନାରୀ. Unit 2.
Write a note on write a note on the abuse of science and religion. Abuse of science and religion. लिख लो. Yes, sir. Make a comparative study on Robinson Crusoe and Gulliver's Travels. ହେଲା. अरे लेक्चर मत कुह सर लेक्चर लोन बोली. Yes, yes, sir. Lekhi salani. हम्म. Justify the poet. Sorry, justify nahi. Uh, give a brief note on the poetic justice. Give a note on poetic justice in in the satire of Jonathan Swift. That means you have to write to the point. And am I audible? Yes, Yes, sir. sir. You have to write to the point and to give some range of Rousseau, Voltaire, Spinoza, Locke. So you have to give some examples of them. You should just take their names that the examiner will feel that the learners have gone through so many textbooks. Hello. Yes, sir. Yes. Because whenever you have any doubt, you please ask me. Rousseau, Rousseau, spelling टा होची है. Voltaire, Voltaire, Spinoza, Spinoza, Locke, Locke. So you should not forget Ruskin, Thoreau, Tolstoy, Marx. Ruskin. Because if you take the examples of others, then write-up will be justified in a better way. Swift and Orwell, George Orwell, because you might have gone through Orwell's that is 1984. That novel was 1984, written in 1948, but we read it in 1984. Because we find the elements of poetic justice. Please remember, we find the readers find the elements of poetic justice in the satires of Jonathan Swift. Jonathan Swift. That you have to justify poetic justice. Poetic justice. Because W.B. Yeats also Swift has a that means have been acknowledged by Yeats, W. Yeats, and others. Orwell, because W. B. Yeats, William Butler Yeats, a great poet of
that means the 21st century, and he got Nobel Prize in 1923. 1923 he got Nobel Prize, and he is a Nobel Prize winner, but he acknowledged in a very nice way, in a very gentle way, in a very, that means the uh, um, witty way, that Jonathan Swift seems to be the most important writer of the time. Traditional intellectual or an organic intellectual, Edward said on Swift. A traditional intellectual or an organic intellectual. So one thing you remember, because Edward, the most profound critic and writer, he has also given comments on Jonathan Swift. Jonathan Swift is considered to be a traditional intellectual or an organic intellectual. That means inbuilt intellectual, inbuilt, INBUILT, inbuilt intellectual. Inbuilt intellectual କ'ଣ? ଆଜିକାଲି ଦେଖ ଫ୍ରିଜ୍ ଦେହରେ ମଧ୍ୟ ଆସିଗଲାଣି କ'ଣ ତମର ଷ୍ଟାବିଲାଇଜର, ଇନବିଲ୍ଟ ଷ୍ଟାବିଲାଇଜର, ତାମାନେ ତା ଦେହରେ ସେଟିଂ ହେଇ ରହୁଛି। ସେମିତି ଜୋନାଥନ ସ୍ୱିଫ୍ଟ ଭିତରେ ସେଟିଂ ହେଇଥିଲା intellectual. He is a born intellectual, that he may be told. Shubhasri, do you get me? Rajkumari, Sir, yes, sir. do you get me? Do you understand me? Yes, yes, sir. Traditional intellectual, I would have the organic intellectual. And another component you should not forget, that is what is entire enlightenment. Because through satire, people have enlightened, have been enlightened, but at the same time, they have corrected themselves. The objective of a satire is to correct the whole human society, human civilization. The objective of the writer is to correct or bring about a sort of correction or establish a new world order for the civilization. So you get my point? Satire ବା ଯୋଉ ଉପହାସ, ଥଟ୍ଟା ଉପହାସ, ତା ଦେହରେ ଲୋକ ହସି ଦିଅନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ତା ଦ୍ୱାରା ଯେ ମଣିଷ ଭିତରେ ଅନେକ କ୍ୱାଲିଟି ଥାଏ ଯୋଉଟା କି କ'ଣ ହୁଏ, ପରିବର୍ତ୍ତିତ ହୁଏ। ଗୋଟେ କାର୍ଟୁନିଷ୍ଟ କାର୍ଟୁନ କରୁଛି, ତମେ ଆର୍.କେ. ଲକ୍ଷ୍ମଣଙ୍କ କଥା ଜାଣିଥିବ, ଆର୍.କେ. ଲକ୍ଷ୍ମଣ, or you can say others. Even in ଓଡ଼ିଆ ସମାଜରେ ବି ଥିଲେ, ମୋର ଟିକେ ମନେ ପଡୁନି, ଜଣେ ଏବେ ରିସେଣ୍ଟଲି ଏକ୍ସପାୟାର କରିଗଲେ ଡ୍ୟୁ ଟୁ କୋଭିଡ ଅର୍ ସମଥିଙ୍ଗ। So you remember ଆର୍.କେ. ଲକ୍ଷ୍ମଣ, ସେ ଜଣେ ବଡ଼ କାର୍ଟୁନିଷ୍ଟ, ଏ କ୍ରିଟିକ ସମାଲୋଚକ। ସେ କ୍ରିଟିସାଇଜ କରନ୍ତିନି ଯେ ତାଙ୍କର ନିଜ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟରେ ସମାଜରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆଣିବାକୁ, ଲୋକଙ୍କୁ ସଜାଡ଼ିବାକୁ ସେମାନେ ସମାଲୋଚନା କରନ୍ତି। ତମେ କ୍ରିଟିସିଜମଟାକୁ ମନ୍ଦ ଭାବରେ ଭାବିବ ନାହିଁ। କ୍ରିଟିସିଜମ, ଏଇ ଲିଟରେଚରରେ ମଧ୍ୟ କ୍ରିଟିସିଜମ, ତମେ କ'ଣ ଲେଖିଛ ତମ ଭାବନାକୁ କ୍ରିଟିସାଇଜ କରାଯାଉଛି, ବା ଦ୍ୟାଟ ଇଜ କ୍ରିଟିସିଜମ ମିନ୍ସ ଜଜମେଣ୍ଟ। ଏ କ୍ରିଟିକ ଆର୍.କେ. ଲକ୍ଷ୍ମଣ ଇଜ ଏ ଭେରି ପପୁଲାର କ୍ରିଟିକ। ଏମିତି ଥରେ କି ସେ Dr. Manmohan Singh, the Prime Minister of India, he was also criticized, he was also satirized, or he was also cartoonized. ତାଙ୍କ ଭାଇ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କହିଲେ, ଆରେ କ'ଣ କଲୁ ତୁ ଗୋଟେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଟାକୁ ବା ଏଡ଼େ ବଡ଼ ଲୋକଟାକୁ? ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ କ'ଣ କରିଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ଛେଳି ମାନେ ଆଖିରେ ଚଷମା ପିନ୍ଧି ଦେଇଛନ୍ତି। I am not talking about anybody else. I am talking about the traditional theory of literature. Cartoon is also, satire is also part of the literature.
I'm talking about. With the due apology, I'm telling you that those are the components, the satirical components. Objective is to make a correction of the people in the society to bring about a new world order. Right? You understand me or not? ତମେ ଭାବନି ଯେ Yes. ମତେ କିଏ ଗୋଟେ କ୍ରିଟିସାଇଜ କରୁଛି ବା ମତେ ଗୋଟେ କିଏ କଣ କହୁଛି ମୋ ଖରାପ ପାଇଁ ନା ତମେ ତାକୁ ସବୁବେଳେ ପଜିଟିଭ ୱେରେ ନବ ୟୁ ଟେକ୍ ଇଟ୍ ଇନ୍ ଏ ଭେରି ପଜିଟିଭ ୱେ ଦି ପର୍ସନ ହୁ ଇଜ passing comment or criticizing I think he or she is the best wisher of me best wisher or best well wisher of mine ବୁଝିପାରିଲ Yes, sir. ଆଉ ସୁସ୍ମିତା ତମେ ପଢାପଢି କେମିତି କଣ କରୁଛ ସାର୍ କାଲି ଟିକେ ପଢିଥିଲି ହୁଁ ହୁଁ କାଲି ଟିକେ ପଢିଥିଲି ଆଉ ନାଇଁ ନାଇଁ ମୋର ଯୋଉଟା କହୁଛି ତମ ମନ ଭିତରେ ଆଜ୍ଞା କିଛି ପାଠ ଆସୁଛି ମୁଣ୍ଡକୁ ଆସୁଛି ହଁ ସାର୍ ଯୋଉ କିଛି କିଛି ଯୋଉ ଆସୁଛି ପଢିଲେ ନାଇଁ ଯୋଉ ଜିନିଷ ଗୁଡାକ ମୁଁ କହୁଛି ତା ଦ୍ଵାରା ତମେ ଟିକେ ମନରେ ଆସୁଛି ନାଇଁ ଏଇ ଜିନିଷ ନ ପଡିଲେ ହବନି ବୋଲି ହଁ ସାର୍ ନାଇଁ ଟିକେ ପଡିବ ନା ପିଲାମାନେ ତମ ଗୋଟେ କଥା ହଉଛି ଲର୍ନିଂ is the most important power of a person. Knowledge is the most important power of a person. Knowledge. କାହିଁକି ନା ମୋର ବି ତମମାନଙ୍କ ଠାରୁ କିଛି ଶିଖିବାର ଅଛି ଆଇ ଲାଇକ୍ ଟୁ ଲର୍ନ କାହିଁକିନା ତମେ କିଛି କହୁନ ବୋଲି ମୋର ବି ମନଟା ଟିକେ ଛୋଟିଆ ହେଇଯାଉଛି ତମେ ବି ମତେ କିଛି କୁହନ୍ତ ସାର୍ ଏଇ ଜିନିଷଟା ମୁଁ ଜାଣିଛି କହିବି କାହିଁକିନା ତା ଦ୍ୱାରା କଣ ହବ ନା ଦି କମ୍ୟୁନିକେସନ ସ୍କିଲ୍ ୱିଲ୍ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଆଟ୍ ଦି ସେମ୍ ଟାଇମ୍ ହ୍ୱାଟ ୱିଲ୍ ହାପେନ୍ ତମେ ଇଂଲିଶ ଅନର୍ସ ପିଲା ଭାବିବା ଦରକାର ଯେ ସ୍କିଲ୍ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ କମ୍ୟୁନିକେସନ ସ୍କିଲ୍ ମଧ୍ୟ ଦରକାର ତା ସହିତ ନଲେଜ ଟ୍ରାନ୍ସଫର ତମେ ବି କିଛି କହିଲେ ମୁଁ କିଛି ଶିଖିବି ନା ମୁଁ କଣ ସବୁ ଜାଣିଛି ବା ମୁଁ ବି କିଛି ଶିଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛି ତମେ ଏ ଯୁଗ ଅନୁସାରେ ନୂଆ ଜିନିଷ କିଛି ଶିଖିଥିବ କୁହ ନା ତମେ ଟିକେ ପଢିଲେ ସିନା ମତେ କହିବ ହ୍ୟାଲୋ ହଁ ୟେସ୍ ୟେସ୍ ସାର୍ ୟେସ୍ ସାର୍ ଏଣିକି କ୍ଲାସକୁ ଆସିଲେ ଟିକେ ପଢିକି ଆସିବ ଆଁ ୟେସ୍ ଆଉ ତମର ସାର୍ ଏଇ ଯୋଉ ୱାନ ପଢିଥିଲି ଜିରୋ ଏଇଟ କଣ କହିଲ ଆଁ ଖ ଆଁ କଣ ହେଇଛି ତମେ ତମର ଏଇ ଯୋଉ ଅ ତମର ଏଇ ଯୋଉ ତିନିଟା ବ୍ଲକ ଆଁ 12ଟା ୟୁନିଟ୍ ନାଇଁ କି ଆଁ ତିନଟା କେତେଟା ବ୍ଲକ ତିନିଟା ବ୍ଲକ ନୁହଁ ନା ଚାରିଟା ଆରେ ଚାରିଟା ବ୍ଲକ ପ୍ରତି ବ୍ଲକରେ ଚାରିଟା ଲେଖାଏଁ ୟୁନିଟ୍ ତାମାନେ 16ଟା ୟୁନିଟ୍ ଆଉ କଣ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଅଛି ଆରେ ମା ୟେସ୍ ସାର୍ ଆଉ କଣ ଅଛି କୁହ ଆଣିବି ପଇସା ଦେଲେ ଖର୍ଚ୍ଚ କଣ ହଁ ହଁ କୁହ ଦେବସ୍ମିତା କୁହ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ମୁଁ କହିବା କଥା ମୋ କଥା ଶୁଣିପାରୁଛ ହଁ ହଁ ଶୁଣିପାରୁଛି ଚାରିଟା ଯୋଉ ତୁମର ବ୍ଲକ ବା ଚାରିଟା ହଁ ଚାରିଟା ବ୍ଲକ୍ ଅଛି ହଁ ଚାରିଟା ବ୍ଲକ ର ହୁଁ ଚାରି ଚଉ 16ଟା ୟୁନିଟ୍ ଆଜ୍ଞା ଜାଣିଛ ନା ନାଇଁ ହଁ ସାର୍ ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଜାଣି ଭଲ କି ଦେଖିନ ଟିକେ ଦେଖିବ ଜଷ୍ଟ ଓଭର ହଁ ସେଗୁଡ଼ା ଟିକେ ଦେଖିବ ଆଜ୍ଞା ଆଚ୍ଛା ତାହେଲେ ଗଲିଭର୍ସ ଟ୍ରାଭେଲ୍ସ ଗଲା I have already told you one thing the
the characterization. Write a note on the characterization of Jonathan Swift. ये क्वेश्चन टा लिखिଛ? Yes, sir. Write a note on the characterization तापरे Lilliput and Laput. Lilliput तामने अति छोटिया छोटिया जंतु आ गोटेटा बड़ बड़ पूरा कलर आ तापरे जो हॉर्स जो अनिमा हॉर्सेस ये सब गुड़ा रोची कौन कैरेक्टर कहीं से सब नहीं तापरे लास्ट बेलू को आम आउ थे भल कर डिस्कसन करदे केतना क्लास टोटल हम कि Sir, ଆଉ ଗୋଟେ ଏଇଥିରେ ସରିଯିବ 22 ରେ ହଁ ଆଉ ନେକ୍ସଟ ଆଉ କଣ ନୋଟିସ ଆସିଲେ ଜଣା ପଡିବ ଏବେ ଖାଲି 22 ତାରିଖରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଅଛି। ହୁଁ ସେଇ 7ଟାରୁ 8ଟା କରିବା ତ Yes, sir. ସାର୍ ଆପଣ ଆମର ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ଗୋଟେ ହେଇଛି ନମ୍ବର ଦିଅନ୍ତୁ ଆଡ୍ କରିଦବୁ। ଆଚ୍ଛା ସାର୍ ଆଡ୍ ମୋ ନାଁ ଟା ହେଇଛନ୍ତି। ଜାଣିଛ ଆଁ ମୁଁ ଟିକେ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି ଆମ କୋଅର୍ଡିନେଟର ସୁସ୍ମିତା। Yes. ନମ୍ବର ପାଇଛ ହଁ ସାର୍। ପାଇଛ ହୁଁ I ଆପଣଙ୍କର think ନାଇଁ ସାର୍। ନା ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି ଆପଣ ମୁଁ ନମ୍ବର ଟା ଦେଇ ଦିଅନ୍ତୁ ଆଡ୍ କରିଦବୁ। ହଁ ମୁଁ ତମର କଣ ଇଏ କୋଅର୍ଡିନେଟରଙ୍କ ସହିତ ଅଛି ନମ୍ବର ହଁ ଅଛି ହଁ ସବୁ ସାର୍ ହୋଷ୍ଟ ମ୍ୟାମ୍ ଯିଏ ମାନେ କରୁଛନ୍ତି। ଅଛନ୍ତି। ଆଁ ଯିଏ ହୋଷ୍ଟ ଯିଏ କରୁଛନ୍ତି ହଉ ହଉ ଟିକେ କ୍ଲାସ ସରୁ ଯିଏ ହୋଷ୍ଟ ଗୋଟେ କଥା ହଉଛି ହଁ ହଁ ହୋଷ୍ଟଙ୍କର ଅଛି ନମ୍ବର ହଁ ସାର୍ ଗ୍ରୁପରେ ଆଡ୍ ଅଛନ୍ତି। ହଁ କଣ ତାଙ୍କ ନାଁ ନା ତ ଅଜିତ ସାର୍ ତ ହୋଷ୍ଟ ଯିଏ ଆଚ୍ଛା ହୁଁ ହୁଁ ପୀତାମ୍ବର ସାର୍ ବି ଅଛନ୍ତି ସ୍ମିତା ମ୍ୟାଡାମ ବି ଅଛନ୍ତି। ହୁଁ ଆଚ୍ଛା ସେ କଣ ପଢଉଛନ୍ତି ତମର ଏଇ ଅନର୍ସ ପଢଉଛନ୍ତି ହଁ ୟେସ୍ ହଁ ସାର୍। ହୁଁ ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି ତୁମ ନମ୍ବର ଗୋଟେ ଦେଇଦିଅ ମୁଁ ତା ଦେହରେ ମେସେଜ କରିଦେବି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ କାହା ନମ୍ବର ଦିଅ ଆଜ୍ଞା ହ୍ୟାଲୋ କାହା ନମ୍ବର ଦିଅ ଆଉ ମୁଁ ଇଏ ଡ୍ରପ୍ ଡାଉନ୍ ସରି ଇନକଲ୍ ମେସେଜ ଆଁ ଡାକି ଦଉନ ସୁସ୍ମିତା ଡାକିଦେ ନମ୍ବର ଦିଅ ହୁଁ ହୁଁ ଆଚ୍ଛା ମୁଁ ଟିକେ ଆଉ ଉପରେ ଏତେଟା ମାଷ୍ଟେ ନମ୍ବର ଟା କୁଆଡେ ପଳେଇଲା ବା ଆଉ ଟିକେ ଦିଅ 732 ହ୍ୟାଲୋ ହ୍ୟାଲୋ 73 ହୁଁ 27 ହୁଁ 86 ହୁଁ 92 ହୁଁ 17 ହଁ କିଏ କିଏ ସସ୍ମିତା ନା ସୁସ୍ମିତା ସୁସ୍ମିତା ଆଉ କିଏ ଗୋଟେ ଡାକୁଛି ତତେ ସସ୍ମିତା ଡାକୁଛି ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି ମୁଁ ଏଇଥିରେ କରିଦେବି ଆଜ୍ଞା ଏଇ ସାର୍ ଯୋଉ ପୀତାମ୍ବର ରାଉତ ସାର୍ ପଢଉଛନ୍ତି ପୀତାମ୍ବର ବେହେରା ଆଚ୍ଛା ସେ କୋଉଟା ପଢଉଛନ୍ତି କୋଉ ପାଠ ଟା 9 10 BGC 109 109 1 9 110 ଟୋଟାଲ 3ଟା ୟୁନିଟ୍ ତ ତିନିଟା ଚାରିଟା ସାର୍ କୋଉଥିର 9 ର ତ ଚାରିଟା ହୁଁ BGC 109 ର ଚାରିଟା ହୁଁ 10 ର ବି ଚାରିଟା ସବୁଥିରେ ଚାରିଟା ଅଛି ସବୁଥିରେ ଚାରିଟା ହଁ ଅଛି ନାଇଁ ନାଇଁ ମୁଁ ବୁଝିଲି ଯେ 8 9 10 ଏଇ ତିନିଟା ତ ନାଇଁ ସାର୍ 5 ନା 6 ନା ନା 7 8 5 to 10 ତାହେଲେ କମ୍ୟୁନିକେସନ ବି ଅଛି କମ୍ୟୁନିକେସନ ବି ଅଛି ହ୍ୟାଲୋ ୟେସ୍ ସାର୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ ହଁ ବି ସାର୍ ଅଛି
କମ୍ୟୁନିକେସନ ବି ଅଛି। ସାର୍ ଆପଣଙ୍କର? ନାଇଁ ନାଇଁ ଏଇ ଯୋଉ 1056 ହଉଛି କମ୍ୟୁନିକେସନ। ଓହୋ। ନା କଣ ଅଛି ତା ଦେହରେ? 105 ଆମେରିକାନ ଲିଟରେଚର। ହଁ 05 ଟା 06 ଆମେରିକାନ ଲିଟରେଚର। ଆଉ ସିକ୍ସ 106 ହଉଛି ପପୁଲାର ଲିଟରେଚର। ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା କମ୍ୟୁନିକେସନ କୋଉଟା 103? କମ୍ୟୁନିକେସନ ଆଚ୍ଛା ହଉ ଦେଖିବା। କମ୍ୟୁନିକେସନ ସ୍କିଲ ସେଟା ଫାଷ୍ଟ ଇୟର ରେ ଥିଲା। ସେଟା ଫାଷ୍ଟ ଫାଷ୍ଟ ଇୟରରେ ଇୟର ରେ ଥିଲା ମେ ସାର୍ ବି କମ୍ୟୁନିକେସନ ଫାଷ୍ଟ ସ୍କିଲ୍ ଇୟର ରେ ଏବେ ଥିଲା। ନାହିଁ ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର ନାହିଁ। ହଁ ଫାଷ୍ଟ ଇୟର ରେ ଏମିତି ଥିଲା। ହୁଁ। ହ୍ୟାଲୋ। ୟେସ୍ In ସାର୍। unit 4 ରେ the same thematic evaluation of Gulliver's Travels. Thematic evaluation of Gulliver's Travels. How do you evaluate or how do you enter the heart of the writer? କାହିଁକିନା ଗୋଟେ କବିତା ପଢିଲା ବେଳକୁ ତମ ମନ ବେଳେ ବେଳେ ତମ ଆଖିରୁ ଲୁହ ଆସିଯାଏ। ତମେ ବେଳେ ବେଳେ ହସୁଛ। ବେଳେ ବେଳେ ଗୋଟେ ନଭେଲ ପଢିଲା ବେଳକୁ ପଢିକି ଛାଡିବାକୁ ଇଚ୍ଛା ହୁଏନି। ହଁ ତମେ ଚେଷ୍ଟା କର ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଲାଇନ କି ତମେ କୋଟେସନ କରିଦବାକୁ ଏମିତି ହୁଏନି? ତେଣୁ ଦ୍ୟାଟ୍ ଡିପେଣ୍ଡସ ଅନ୍ ୟୋର ଲାଇଫ। ତମେ ଅନର୍ସ ପିଲା ଯେହେତୁ ତମେ ସ୍ପେଶାଲ। So you always think specially. In one line, Gulliver remarks, or Jonathan Swift remarks, my horror and astonishment are not to be described. My horror and astonishment are not to be described. Please note down that line. ତମେ ଏ ଲାଇନ୍ ପାଇନଥିବ। ସାର୍ ଗଲିଭର ଆଉଥରେ ଟିକେ ରିପିଟ୍ ହଁ କରିବେ। ଗଲିଭର ରିମାର୍କସ୍ Gulliver remarks Gulliver remarks or indicates that his horror and astonishment his horror and astonishment are not to be described. Are not to be described. Explain. এটা ଗୋଟେ explanation ଆସିପାରେ। ଟୁ ଦି ପଏଣ୍ଟ ସବୁବେଳେ ଲେଖିବ। ତ ଲିଟରେଚର ପିଲା ତମେ ଅନର୍ସ ପିଲା ତମେ ବହୁତ ପଢିବା କଥା ବହୁତ ପଢ। ଓଡ଼ିଆ ଇଂଲିଶ ହିନ୍ଦୀ ସବୁ ଗୁଡା ପଢିକିରି ତମେ କିଛି ମାନେ ନଲେଜ ଗେନ୍ କର। ମୁଁ ତମକୁ କାହିଁ କହୁଛି ନା ପ୍ଲାଟୋସ୍ ରିପବ୍ଲିକ୍ ଆଣ୍ଡ ମୁରେସ୍ ଅଟୋପିଆ ଅଲସୋ reflect Swift's novelty. It is an attack on the novel Gulliver's Travels is an attack on the indisciplined religious believers. ଶୁଣିପାରୁଛ? ୟେସ୍ ସାର୍। ୟେସ୍ ସାର୍। It is an attack on that means Jonathan Swift has attacked on indisciplined religious believers.
write a note on colonialism. Write a note on the effect of colonialism on Jonathan Swift. Hello. Yes, sir. Yes, sir. Just one thing, listen. The Lilliputians, I think, are hardly worth the charge of a fleet and army to reduce them. And I question whether it might be prudent or safe to attempt the Brubding Nagans. Brubding Nagans. Please note down capital B R O, capital B R O, Brub, B R O B D I N G N A G I N S. B R O B D I N G N A G I A N S. Brubding Nagyans. How they have been cultured later on and they have been civilized. Brubding Nagyans. N A G I A N S. B R O B D I N G N A G I A N S. ଆଉ ଥରେ କହିବି? No, sir. ହ୍ୟାଲୋ ଲେଖିଲୁ ଆଉ ଥରେ ଲେଖିଲୁ। ନା ଆଉ ଥରେ ନା। କହିବି? No, ବି sir. ଆର୍ ଓ ବି ହଁ ହଁ। ତେଣୁ ମୋ କହିବା କଥା ହଉଛି ଟେକ୍ସଟ ବୁକ୍ ଟିକେ ଗଲେ ତମେ ଯେତେବେଳେ ନୋଟଟା ଲେଖୁଥିବ ଯେତେବେଳେ ଆନ୍ସରଟା ଲେଖୁଥିବ ଗୋଟେ ଗୋଟେ କୋଟେସନ ଟେକ୍ସଟ ବୁକରୁ ଦେଇଦବ। ବୁଝିଲ? Yes, Yes, sir. sir. ହଁ। ଟେକ୍ସଟ ବୁକ୍ ଟାକୁ ଟେକ୍ସଚୁଆଲି ଥର ହୁଅ ମେନ୍ ପଏଣ୍ଟ ଗୁଡା ଅଣ୍ଡରଲାଇନ କର ଯେତେବେଳେ ସମରି ବା ନୋଟ ଲେଖୁଛ ତା ଦେହରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଲାଇନ କୋଟେସନ ଦେଇଦିଅ ତା ଦ୍ଵାରା କଣ ହବ ତମେ ଯୋଉଠି 5 ପାରାଗ୍ରାଫ ଲେଖିବା କଥା ସେଠି ଗୋଟେ ଦିଟା ଲାଇନ ଯଦି କୋଟେସନ ଦେଇଦବ ତାହେଲେ କଣ ହବ ତମ 2 ପାରାଗ୍ରାଫରେ ହେଇଯିବ। ଏ କୋଉଠି ଲଗେଇଛ କି ରେ କୋଉଠି ଘରୁ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହଉଛ ନା କଣ? ମାଇସୋ ଯାଇନି ଦ ଏଫେକ୍ଟ ଅଫ ମାଇସୋ ଯାଇନି କିଏ କଣ ପ୍ରନାଉନ୍ସ କରୁଛ ମୁଁ ଜାଣିନି ଶୁଣୁଛ? ହ୍ୟାଲୋ Yes. Yes, sir. the Sir. the effect of MISOGYNY ମାଇସୋ ଯାଇନି in Gulliver's Travels or you can say effect or influence of misogyny in Gulliver's Travel. That is also called as the emotion of merriment and amazement. ମଜା କରୁଥିବ ତା ଦେହରେ ମଧ୍ୟ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟ ବି ହଉଥିବ that is a combination of merry and wonder. Merry and wonder. Then the tiger is the combination of beauty and terror. Beauty and Error. Terror. terror. ये सेमती मेरी and amazement. Wonder. Wonder. So ଆଉ ବୁଝିପାରୁଛ ଟିକେ? Yes. थोड़ा थोड़ा। ନାଇଁ ଥୋଡା ଥୋଡା ମାନେ କେତେ ପରସେଣ୍ଟ ବୁଝୁଛ? ତମେ ଟେକ୍ସଟ ବୁକ୍ ଟାକୁ ପଢିଥିଲେ ଆହୁରି ଭଲ କରି ବୁଝିପାରିଥାନ୍ତ। ସାର୍ ଏତେ ବାଟ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କେମିତି ଆସିବୁ?
Eh? Eh? 15-20 ଦିନ ହେଇଛି ବହି ଆସିବାର, ଏତେ ବାଟ ନାଇଁ ଆସିବ ଏତେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କେମିତି? ନାଇଁ ମତେ କହୁନ ଧୀରେ କୋଉଟା ଧୀରେ ପଢି ପଢିଥିବ। ହଁ ଆଉ ଗୋଟେ ହଉଛି ୱିଲିୟମ ଫାଷ୍ଟ କଂଗ୍ରିଭ। ୱିଲିୟମ କଂଗ୍ରିଭ ଦ ୱେ ଅଫ ଦି ୱାର୍ଲଡ। way of the world, because Congreve has reflected the human way and way to live or to exist, how the people prove their existence. The same components you will find as you found they are in differs what? Robinson Crusoe. William Congreve, the most important writer, and brought about the restoration comedy, because this the way of the world is a comedy, is a comedy, and somehow it differs from the comic elements of you can say what who mm, Congreve and other comedians. So comedy, when you are writing a note on comic elements, you have to give the quotations, some quotations. There is the epigraph, dedication, and prologue. The characterization and a structure of the comedy. Write a note on the structure of the comedy, the way of the world. Structure. Act 1, Act 2, Act 3, Act 4, Act 5, then epilogue. And in the beginning you will find prologue. Before prologue, you will find epigraph. So you have to give emphasis on the what? The structure of the comedy. Actually, the comic elements of Congreve somehow differs from the comedy of William Shakespeare. And Marlowe, that we cannot ignore. Write a note on, write a note on, please note down this question. Write a note on, hello, Sir. yes hello. sir. Yes, sir. Yes, sir. Write a note on the structure of structure of the comedy, comma, inverted comma starts, the way of the world. Inverted comma नदी underline कर दिया. The way of the world. Structure of the comedy, comma, the way of the world. Written by William Congreve, William Congreve, Congreve. Write a write a note on, hello, hello. Yes, yes sir. Write Lecture. a note on love and marriage. Write a note on love and marriage. The concept of love and marriage. Write a note on the concept of love and marriage in the comedy The Way of the World by William Congreve. Write a note on the concept.
ଲେଖିଲ କି? ୟେସ୍ ୟେସ୍। ଆମର ଏଇ ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ ଟାକୁ ଏଇଟା ନୁହଁ ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାରେଜ କନସେପ୍ଟ ଅଫ ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ମ୍ୟାରେଜ। ଲେଖିଦବନି ଲଭ୍ ମ୍ୟାରେଜ। Justify the title of the play. That a question. Justify the title of the play. Justify the title of the play. Hello. Yes, sir. ୟେସ୍ ସାର୍। Justify the title of the play. Hello. ୟେସ୍ ୟେସ୍। Justify the title of the play. ଆଉ ପଢିବା? Are you interested to continue? Yes, sir. Make a biographical sketch of William Congreve. ଲଙ୍ଗ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୁଡା 1.5 ପେଜ 2 ପେଜ 2.5 ପେଜ ଭିତରେ ରହିବ 2.5 ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍। ମୁଁ ଯେତିକି ଜାଣିଛି ମୋ ବେଳେ ଯୋଉ ଅନର୍ସ ଆମେ ପଢୁଥିଲୁ କଲେଜ ମାନଙ୍କରେ ଯୋଉ ଡାକିଲେ ମେକ୍ ଏ ବାୟୋଗ୍ରାଫିକାଲ ସ୍କେଚ ଅଫ୍ ଅଫ୍ ୱିଲିୟମ କଂଗ୍ରିଭ। ୱିଲିୟମ କଂଗ୍ରିଭ। There was also, listen to me, there was also a religious combat. There was also a religious combat. Get my point or not? ଧର୍ମ ଯୁଦ୍ଧ ବି ଥିଲା ତା ଭିତରେ ମାନେ ଧର୍ମକୁ ନେଇକିରି ଆମର ଏଠି ଯେମିତି ହଉଛନ୍ତି ନାଇଁ Yes, sir. ସାର୍। ସେମାନଙ୍କର ମଧ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚ ଭିତରେ ଥିଲା ଯେମିତି ଅନ୍ୟ ରିଲିଜିଅନରେ ଯେମିତି ଅଛି ସବୁ। ତେଣୁ ସେଗୁଡା ଆମେ ଡିସକସନ କରିବାନି କାହିଁକିନା ଆଇ ଅନର ଦି ଏଥନୋସେଣ୍ଟ୍ରିସିଟି। ଏଥନୋସେଣ୍ଟ୍ରିସିଟି କଣ? ଟୁ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଅଲ୍ ରିଲିଜନ୍ସ, to respect all cultures, respect all human beings. That is the ethnocentricity. Ethno, Ethno, Centricity. କାହିଁକିନା ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନିଟି ଭିତରେ ଗୋଟେ ଥିଲା Catholics and Protestants. They had different opinions. ଜାଣିଛ Catholics and Protestants? ଲେଖିବ Yes, sir. Sunich. ଲେଖିବ କ୍ୟାଥୋଲିକ୍ସ ମାନେ ଯୋଉ ଚର୍ଚ୍ଚ ର ମେମ୍ବର ତ? ହଁ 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 Catholics and Protestants. ନା ସୁସ୍ମିତା କାଇଁ ହାତ ଟେକୁଛି? ନା ସାର୍ ବାଜିଗଲା ସେଟା। ହଁ ହଉ ଠିକ ଅଛି। Catholics and Protestants. Catholics and Protestants during Charles II reign
protagonists they are indulged in Machiavellian politics. In Way of the World, Congreve has reflected that Machiavellian politics was there. The protagonists, the sufferers, they were they were indulged, they were involved. So we can't ignore. Then we can't ignore the Right Honorable Ralph All of Montag, etc. Structure ଉପରେ ଲେଖିବ, love marriage ଉପରେ ଲେଖିବ, theme ଉପରେ ଲେଖିବ, characterization ଲେଖିବ, okay? Yes, Okay. yes, ମୁଁ ସେ ନମ୍ବର ଅନୁସାରେ ଦେବି WhatsApp ଗ୍ରୁପରେ ରଖିବ। Okay, thank you. yes, sir. Thank you, sir. ମୋ ନାଁ ଜାଣିଛ? ଡ- ଆଁ? କଣ ଆରକେ ଡକ୍ଟର ଆରକେ। ଆର୍.କେ. ମହାନ୍ତି। ଆରକେ ମହାନ୍ତି। ହୁଁ ଆରକେ ଫର ହୁଁ ସାର୍ ଆରକେ ଫର ହଁ ଠିକ ଅଛି, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ଥଣ୍ଡା ୟୁ ହଉଛି ସାର୍। ତମର ସାଡେ? ଆରେ କୋଉଠୁ ହଁ କହୁଛ ସାର୍ ସବୁ? ଶୁଭଶ୍ରୀ କୋଉଠୁ? ବ୍ରହ୍ମପୁର ସାର୍। କଣ ବ୍ରହ୍ମପୁର କହୁଥିଲୁ ପୁରା ବାଲିକୁଦା ଏଠୁ ସେ ସୁସ୍ମିତା। ସୁସ୍ମିତା କୋଉଠୁ ବାଲୁଗାଁ ଚିଲିକା? ବାଲୁଗାଁ। ସୁସ୍ମିତା ହୁଁ କାଲି କଙ୍କଡା ଖାଇଥିବ ରବିବାର ଆଉ। ସାର୍ ଶୁଭଶ୍ରୀ ଆପଣ କୋଉଠୁ? ବ୍ରହ୍ମପୁର। ଆଁ ୟେସ୍ ସାର୍ ୟେସ୍ ସାର୍। କୋଉଠୁ ମୁଁ କହିଲ? ଆପଣ କୋଉ କଟକ କଲେଜରେ ନାଇଁ ପଢଉଛନ୍ତି ନା ବର୍ତ୍ତମାନ? ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ବନାରସ ହିନ୍ଦୁ ୟୁନିଭରସିଟିରୁୁ କହୁଛି। ଆଉ ସାର୍ ଅନଲାଇନ ଦ୍ଵାରା ଆମେ ଆପଣଙ୍କ ସହିତ କନେକ୍ଟ ହବାର ଅପରଚୁନିଟି ମିଳିଲା। ବହୁତ ଦିନ ପରେ ସାର୍ ବନାରସ କ୍ଲାସ ହେଲା। ହୁଁ। ମୋର ସେଇଠି ପାଠ ପଢା ହେଇଥିଲା, ମୋର ପାଠ ପଢାଟା ହଉଛି ବନାରସ ହିନ୍ଦୁ ୟୁନିଭରସିଟି PhD ଡକ୍ଟରେଟ। ଓକେ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଆମେ ଥ୍ୟାଙ୍କ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପରେ ୟୁ ସାର୍। ହଁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍। ଚାଲ ବାଇ ବାଇ। ବା ବନାରସ ରୁ ସାର୍ ଲ କେତେ ବଢିଆ ପୁରା ମାନେ ଜଣା ପଡୁନାହାନ୍ତି ନାଇଁ?